Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu babun kullun nas dakhiluhu. Wa qala aidan, kafa bil mauti wa'idah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Matinda tu apa? Oh, Pak. Oh, Pak. Tindo ki? Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Iya. Namutta endoi iya koto sehat, alhamdulillah. Iya. Daripada buda itu doina to malasa. Kira-kira mbo itu tapilih? Taendoi tapi to sehat daripada buda itu doi to malasa. Mbo itu tapilih? Buda doi to sehat. Hah? Buda doi to sehat. Tai ngapo tu pilihanna? Oh, Ibu. Namu de gaga doi iya koto sehat, Budi? Cai tengamoga. Tengamoga. Itu kan tuan noko-noko. Iya tu makasing Ustaz, makanja iya ko buda itu doina to sehat. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Dau moto maitta. Jam 9 to paja nadi. Tette serapa, de? Setengah jam. Pak Darmang setengah jam? Oh iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran malebbina, Pak Ibu. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala, jamaahna Masjid Taqwa Patommo. Emboi ko melo lao. Kenro ko melo lao nasa Puang Allah Ta'ala, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo, Bu. Aja ne taillau yang mate ange Budi. Daung taillau tu mate. Di? Tapi biasa toje tu ibu-ibu iya ko masussa-sussa ni pakkaleranna, biasa ni massu adanna makalai-lai. Hai, iya ko makkoni sussai. Lebbi ramani mate. Biasa ki, biasa ki. Iya, bang aku memang ni. Makanya tabe inilah tujuannya takziah Bunda Besti. Di, oh Besti. Masya Allah. Iya ne tujuanna takziah ta Bunda. Iya tu takziah e pattania untuk to matewe. Tapi iya tu takziah e untuk idi tau tuoe. Barang sarekkuammengngi engka ki siparengngerangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Terus untuk to matewe aga, Ustaz? Semua pahala yang kita dapatkan malam ini, sininna kebaikan ipigau e wenniewe, automatically. Bahasa mutu disanga automatically. Iya. Otomatis, Pak Ibu. Diniatkan atau tidak, massolo yappalanna lokko ri alena almarhumah. Alhamdulillah. Iya. Baca koratta iwenniewe, Masya Allah. Yasitta, tapi dau kita pandang enteng itu Yasin. Barang siapa yang membaca surah Yasin satu kali, maka sama halnya dia menamatkan Al-Quran 10 kali. Alhamdulillah. Masya Allah. Appalanna talolonga Bunda Besti. Ya. Iya tu Yasin abe heru. Iya tu Yasin tania untuk surat tau mate, tania. Iya. Tapi iya tu Yasin, tapi iya ko engka masalah ta baca ki surah Yasin. Keistimewaannya surah Yasin ketika kita dalam kesulitan, baca ki surah Yasin. Iya ko purani tabaca surah Yasin, tapi millau doang ko Puang Allah Taala. Makanya iya ko pura ki baca surah Yasin, berdoalah sendiri-sendiri. Kenapa? Wasilahnya surah Yasin akan cepat dikabulkan doa kita, Bunda. Di, oba. Oba. Tumukki. Jadi, iya ko engka masalah ta, Bunda Besti, baca ki surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, eh, Puang, berikan kami jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Rabb. Betta anata, Bunda, bacakan surah Yasin. Iya. Maksudnya apa? Ya, ko pura ki baca surah Yasin, mohon kepada Allah, "Ya Allah, barakka'na surah Yasin ku baca, ya Allah. Rabbi habli minas salihin." Tapancaji gasi wija-wijakku, wija-wija yang saleh dan saleha, ya Allah. Iya. Melo ibotting anata, tabacakangi surah Yasin. Kenapa? Supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah. Makanya ya, makkukkuewe, engkana tu ya ko melo mappabotting te pengajian, di? Ya, di? Iya. Bacakan surah Yasin, bacakan surah Rahman, atau Yasin, bacakan surah Al-Mulk. Iya. Jadi, ko melo ibotting anata supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah, tabacakan surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah, bapakna melo tobotting, bacakan surah Yasin. Hah? Apa nangka tau? Anakna melo botting, alena melo to. Bacakan surah Yasin, Bunda. Melo ki puda carana? Daumo? Oh, daumo. Iya. Jadi tabe, engka masalah ta baca ki surah Yasin, betta anata bacakan surah Yasin. Melo ibotting anata supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah, bacakan surah Yasin. Engka inretta, wajai, bajai. Tidak mungkin surah Yasin tabaca na lunas. Artinya apa? Insya Allah ya ko tabaca mui surah Yasin, napalemuiyakki Puang Allah Ta'ala lalenna sininna sussata, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Jadi, tuli susi. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namutoki melo makkalicubbu di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah. "Yudrikkumul maut," kematian akan senantiasa mengikutimu. Sebenarnya je, ko mabbicara amateang, Pak, Ibu, ai tamma ni, di. Nawenni-wenni ki kapang mattasi okko patomo. Oh, deto. Ya, maksud saya, ya, artinya, ai, marepe ni tangkalinga ko mabbicara amateangi. Iya. Iyana biasa engka tau yobbi okko benena, "Oh, Pak, mengapa ko? Tolong tu mattasi di bolana anu, i Manning." Nah, itu disanga benena anu, i Pak Darma. Ai, iki kamu. Kamu. Makkariba ini natollona je naseng, ai. Yale moje tu tuli napakkuli-kuli, Ustaz. Kamu. Ya ko tania suruga neraka, lemmi tu napa Ustaz itu. Makkariba ini natollona je naseng, ya salang muka ko Ustaz. Makkariba ini puji ku ka. Ustaz Besti jiro. Boleh pinrang. Naseng salang ka ko Ustaz. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ya lemmi tu ayatna Ustaz ko mattasi. Makanya iya, tapala mate, padi. Agar cukiro. Itu. Makanya iya, tapala mate, Bunda. Kullu nafsin za'iqatul. Magi, wenni-wenni tangkalinga. Nah, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak, padi. Oh, Pak. Ipakkoli-koli memang, Pak. Itu disanga agama. Oh, Pak. Dipakkoli-koli memang, Pak. Dipakkoli-koli lagi na biasa ki malilu. Apalagi ako de. Ipakkoli-kolingaki lagi na maliluki. Nah, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Ibu? Kenal di mana? Lasota. Tahu, di? Iya. Nabi Nuh alaihi salam 900 taung maddakwah, Pak, maccarama. Apa tu nasanga Nabi Nuh? "Hei kaumku, la ilaha illallah. Jangan engkau sembah selain Allah." Wajannasi. La ilaha illallah. Aja musompai selainna Puang Allah Ta'ala. Aja mupaddua Puang Allah Ta'ala. La ilaha, 900 taung. Nih. Siaga mi tau maccio, Pak? Kurang lebih mi 90 taung. Bah, itu artinya setiap 10 tahun, setahun. Jadi memang susah itu agama, Bunda. Susah itu agama. Apa? Apa? Mawatang itu maringkalingai ceramah agama. Sukkuruki koi di patommu. Masya Allah. Tapi Pak ya, jauh kita pandang enteng kehadiran Taiwan ini. Kita yang hadir malam ini adalah hamba pilihan Allah. Amin ya rabbal. Kita ini adalah hamba yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, mapanangka Ustaz, tabe tangkalinga, Pak. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga takziah. Apa kata baginda Rasul? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Yang kedua, apa kata baginda Rasul? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga takziah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna sisebbu rakaatna. Alhamdulillah. Oba. Oba. Permaki massempajang sunna sisebbu rakaatna. Arua, aja na arua rakang, qabliyah ba'diyah lagi mawatangi piro, Pak. Di. Oh, Besti. Oh, Besti. Orang lagi massempajang sunna sisebbu rakaatna. Qabliyah ba'diyah lagi mawatangi jama. Mengapa, Kak? Alhamdulillah, tuda-tudatta iwennie, Pak. Besti, makkeda Nabi, massempajang sunna sisebbu rakaat. Masya Allah. Nappai tuda-tudatta, iya. Iya. Nappai tuda-tudang, nasaba biasa to itu engka tolo maringkalinga ceramah agama, tudang matoi tapi de'na maringkalinga. Matindoi. Iya. Tapi alhamdulillah runtu nakitu appala, Pak. Iya. Apa makkeda Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummakku, njopa to maringkalinga. Apalagi ko maringkalinga, apalagi ko nakkamalakang yagi rupui pudangi. Masya Allah. Iya. Dia dengarkan dan dia amalkan. Makanya kapa koi patata bani kipas e. Iya, Pak. Kurang ajar. Iya, dah mau diputar. Ya. Tapi pada saat diko ajiku ngecek je. Ya, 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 ya. Ya, kan ini. Ya. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi luar biasa. Bahkan yang ketiga, apa kata baginda Rasul? Semua yang kita lewati tadi itu, Pak. Sininna yetonna talalloi, kasie, batu-batue, daung-daungnge akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya pale, iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta wennie memang olo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nengka atatta iyaro. Iya, ibaco nah di. Iya, supaya aja nangka. Magi nengka atatta coba tapattama ko ri neraka tu, Puang. Iya sabbinna Puang, jamaahna Masjid Taqwa patommo tu. Saya saksinya, ya Allah. Dia pernah hadir mendengarkan nasihat agama. De kusalaiwi Puang sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Banyak yang membela kita nanti di hari kemudian. Makanya tabe Pak Ibu, iya ko loki massempajang ongko masigi e, dauki tu mangongko onroang. Yo. Yo. Nah, bisa mangongko onroang. Iya ko mangongkoki onroang, pasiddimi. Siddimi onroang melo pertanggungjawabkaki matu ku olona Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko lette-letteki massempajang, setiap yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iyanatu to lette-lette massempajang sunnah, Pak. Hikmahnya apa? Semua yang kita tempati bersujud itu akan membela kita di hadapan Allah. Iya, Budi? Iya. Jadi lette-letteki massempajang, Pak. Tapi aja tosi loki onroanna makkunrai massempajang. Salah tuh itu. Jadi lette-lette bang. Iya, itulah hikmahnya. Iya. Aja to mangongko onroang, Pak, biasa tu engka masigi, tapi de tu gaga ko potong muka bade. Ya, alhamdulillah. Nataro sajadana, nappa terlambai. Nappa iya ko ipalette sajadana micai, he, he. Nenemu punna masigi. He. La cukka ulu. Biasa tu anggota. He. Iya ko melo ki tu sajadata de na melo lette-lette. Akki buakki masigi. Bolata. Masalahna terlambat. Kalau na de na terlambat, daun mereka terlambat. Ipalette sajadana micai. Ina imanu sajadaku. Ai gaji. Na terlambat ki cici. Masya Allah. Watappa. Yang ketuju tau makkor. Dek. Tapi de tu aku potong mo, Dek. Alhamdulillah. Okko mi tuani kuli-kuli mega. Hah? Oh, engka to kuli-kuli. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang istimewa, Bapak Ibu, yang istimewa malam ini kehadiran kita, tapi hitung kali. Apa kata baginda Rasulullah? Iyana tuda-tudatta iwenniwe pae tuda-tuda kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tuda-tudatta iwenniwe pae napoji Puang Allah Ta'ala. Engka dua tuda-tuda napoji Puang Allah Ta'ala, tuda-tuda nasaba nyameng kininnawa. Apa tu disanga, Ustaz? Mappabotting itu bali bola, mappabotting itu mangandi, loki okkoro sipulung-pulung. Iya. Ilalenna sipulung-pulungangnge, engka irampe aya'na Puang Allah Ta'ala, itulah pengajian. Jadi tania maddomengnge. Makkada to sipulung-pulung na to maddomeng, makkada gurutta, wah, tania tu. Sipulung-pulungi nairampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkada Nabitta, iyanatu assipulung-pulungeng napoji Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna iwenniwe pae, lele lori pammasena alena silessuretta Ibu Rusni. Tabe. Engkaki sipulung-pulung maringkalinga naseha agama, makkada Nabitta, iyana sipulung-pulungetta e napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwenniwe, naobbi malaikana Puang Allah Ta'ala. Kat! Maiko. Malaika. Kat! Kereng-kereng jece. Kat! Iya. Kat! Maiko. Sami'na wa ata'na, parenta. Apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala? Hehehe. Kat, engka tu atakku okko patommo e. Perbatasanna tu kuli-kuli. Sipulung-pulung itu maringkalinga naseha agama. Noko sabbiwi malaika. Siap, Puang, perintah dilaksanakan. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo, matindo coba, Pak. Oh, Besti. Malaikat hadir menyaksikan kita malam ini. Tidak hanya hadir menyaksikan, tapi nelo doangakki malaikat. Apa tu nasanga tu malaikat? Ya Allah, ya Rabb. Sininna atatta iyaro engkae maringkalinga naseha agama. Okko yawa bolana Ibu Rusni, ya Allah. Jadi iyaro saliwangngi, Pung? Iya maneng, iya maneng, nakanna maneng mokki. Makkedai malaika, "Ya Allah, ya Tuhan kami, sininna atatta iyaro engkae tuda-tuda maringkalinga naseha agama, ya Rabb, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Njopa tu tasalai tu kaderata. Njopa. Naseng mutu disanga njopa. Iya. Depa tasalaiwi tudangatta, Bunda Besti, pura yaddampengi ni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Inilah istimewanya Pak hadir mendengarkan nasihat agama. Iya. Inilah keutamaannya hadir mendengarkan nasihat agama. Ya apa ji tu ceramahna Ustaz e? Biasa tu engka to, iya lemmo jero. Tapi bukan itu, Pak, yo. Pak, di? Oh, Pak. Oh, Pak. Inilah yang istimewa. Kalau sudah malaikat yang berdoa, Pak, ditolak atau diterima? Diterima mesti. Tapi tabe, tania dosa loppo tanaddampengi Puang Allah Ta'ala, Pak. Dosa biccu. Mengapa, eh? Ustaz, bagaimana caranya dosa besar diampunkan oleh Allah? Ah, ini tabe. Sebelum, biasa manemmuki moto tengnga benni, Bunda Besti? Oh, Besti. Biasa manemmuki moto tengnga benni massempajang tahajud, biasa manemmuki? Oh, Pak. Biasa manemmuki moto tengnga benni? Oto kitte me. Masya. Tabe, Pak. Iya, komo, tabe. De'na yang manenna to matinro, tabe, Pak, di. De'na yang manenna to matinro itu, ya, lendi makko Puang Allah Ta'ala. Itu temewe alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Apa? Alarm. Nataddu nakitu Puang Allah Ta'ala, Besti, makkeda, otokko massempajang, otokko. Pak. De'na yang manenna to matinroe, Pak, iteddu okko Puang Allah Ta'ala, de. Makanya sukkuruki ko natadduki Puang Allah Ta'ala. Opa. Opa. Sukkuruki ko natadduki Puang Allah Ta'ala. Mengapa? Oh, Besti. Iya, ko motoki teme, Bunda Besti, sukkuruki. De'na yang manenna to matinro iteddu okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de' apa je idi. Biasa ko motoki teme, de' natabbukka matae to teme mato. Di, Bu, di? Padahal ya ko to moto na mala naki waijen untuk melaksanakan sholat sunnah tahajud. Sebelum sholat tahajud tabe. Iya. Okko ini onroanna makanja, utamanya melaksanakan sholat sunnah tau. Biasa manemmuki massempajang toba. Ayo. Sempajang toba. Niatnya usalli sunnah. Ustaz, ai madodong itu memori, Ustaz. Dau mutu na dia apa le bahasa Arab. Nah, wedding ke bahasa Indonesia bisa. Wedding ke bahasa Ogi, wedding. Wedding ke bahasa Patommo. Iya, kita mani. Iya. Manniaka massempajang sunnah tauba dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Sebelum sholat tahajud. Iya. Rakaat pertama, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kahfi. Tapala mana mau Al-Kafirun? Apa? Qul ya ayyuhal. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafir. Biasa de' namelo lettu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنا عابد. Hati-hati ko tabaca yo ko. Gura bainena pole monri nasellakum. Massempajang barajama sibawa bainena okko bolana. Opa, mengapa? Sekali-kali jadikan rumah kita ini baiti jannati. Rumah kita ini adalah surga kita. Jadi sekali-kali kita sholat berjamaah. Oh, tame. Punya saya di mana mi anakmu to mabbarajama. Masya Allah. Pura na kamu, Allahu Akbar. Makkeda bainena monri, Masya Allah. Terima kasih banyak, ya Allah. Engkau titipkan pemimpin imam dalam rumahku yang sangat luar biasa. Acca paja pale bapakmu, Nak. Nabaca Fatihah, de'pa namakkatabbere bainena, sisukku-sukkurna, "Weh, terima kasih banyak, ya Allah." Makasih, ya Allah. Nabaca pangumpu. Qul ya ayyuhal kafirun, makkeda bainena, "Uh, matemi." Cawa ya. Iya mana naseng ko de' nulle palettu'i bapakmu, Nak, nacampa-campa ni ulunna anakna. Akko atongang. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu. Wala ana abidum ma abadtum wala. Akkadai bainena monri. Lakum! Nasambungi lakkainna, lakum dinukum waladdin. Akkadai bainena, itani ro ayamu, Nak, de'pa nasadar. Masya Allah. Jadi hati-hati ki baca. Oh, gimana, Nak? Hah? Oh, najinna ya, anu. Najinna. Apa jinna kina? Oh, ma paling mulette. Masya Allah. Kuallupai ni ceramahku. Oh, iya, iya. Iya, iya, anakku Nino. Itu di rakaat pertama, di rakaat kedua, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Tapala mo surah Al-Ikhlas? Ya, ko de' tapalai qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Iya, ko purani tabaca, torokona. Dari rokok tu. Aku ni, Pak. Taillau manenni sininna dosa-dosa loppota, sininna dosana lanre aleta, okko Puang Allah Ta'ala. Apa mulai dosa cappa biluwata, lettu cappa kajeta. Ya Allah, ya Allah. Menangis di tengah malam, ya. Ya Allah, ya Rabb, addampengi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Biasa kalo kasi dare'e, Puang, de' nengka kumattana kaluku, biccangi kaluku. Biasa ki? Tahu itu. Hati-hati ki, Pak, hati-hati. Bu, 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 hati-hati ki. De' nengka to mattana loka na biccaki loka rewa. Hati-hati ki. Dosa loppo tu. Ustaz, anunna keluarga, tania anutta. Ustaz, daripada bonyo, tania anutta. Taro ni. Aja talai, tania anutta. Maka to, anu guruta, tania anummu. Aja malai dosa loppo itu. Naseng anunna moja bale, tania anutta. Ais. Aja tuli melo pacoco agama anu sale. Akkeda guru, tania anutmu, tania anummu, aja malai. Masya Allah. Ini deh. Opa. Opa. Biasa ki. Tena dampeng memang ni sebelumna ale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya, kan matu gara-gara kaluku tuli tabiccangi, tabiccangi tu sessa ki. Oh, iya, dampeng. Illau ko Puang Allah Ta'ala, dampengi dosata, Pak. Iya. Oh, masoli kaluku. Masya Allah. Iya. Tabe dosana limanna tu makkunrai tabe, Bunda di. Ya, apalagi biasa ke waktu lasse, waktu rambutan, wih, lele mi macco. Ai macukka te. Ai macukka to te. Ula tu. Massoni. Engka pabalu rambutan pura ko tanai makkada kawa, mapa natuli taroba-roba itu timbangatta tu. Nadosa ki tu. Nasengai apa tu je, nakko de nairoba. Tassiddi oto naseng leppang. Leppang mi maccoba sikilo mi nelli. Iya manenna iya. Masya Allah. Masya Allah. Di, Ibu. Dosana matatta tello dampengammi manyokko Puang Allah Taala, po. Iya nama takku sessa kasi lakkai ku kasi. Tabe, tabe, Bunda. Iya natu matatta, Bunda, sessa lakkai ta sappa doi. Kamata-matai. Itu, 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 itu. Tapi memang tu makkunrai, Pak. Sipa'na memang tu makkunrai, Pak. Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bisifatil agniya." Iya tu makkunrai massipa tau sogi. Maksudna aga? Agi-agi nakitai, iya tu melo nalli. Tapahangi, Pak? Oh, Pak? Tapahangi te? Iya tu makkunrai massipa tau sogi, kata Imam Al-Ghazali. Tusibul mar'i bisifatil agniya, massipa tau sogi, agi-agi kitai, iya tu melo. Iya. Apa? Iya tu makkunraie, Pak, massipa tau sogi. Agi-agi naita itu melo nalli. Iya. Makanya ko napaccappui duita baineta, Pak, dauki to micai. Sipa'na memang to. Di Besti? Makkeda ibu e, wah, iya na cocok ustaz e diundang leng. Akko matu sama makkunrai, Pak. Iya, pada tapahang ya, Pak, wai baju jaki oko boleh. Massipa tau sogi makkunrai, Pak. Iya, tellu sipa'na makkunrai, massipa tau sogi, massipa anak-anak, massipa paparenta. Massipa paparenta tu makkunrai, Pak. Dia kena gua, Pak. Tuda-tuda ki matu. Oh, Pak, dalam aja lah, nok. Tuda-tuda ki na. De pa tolo tu matu. Oh, Pak, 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 ya, ala to karemo ya. Ini tu, ala to. Giji. Kamu kurang makkunrai, Dek. De, akkada to makkoro makkunrai. Memang sipa'na makkunrai, Pak, wajib diketahui kita ini laki-laki. Nako kuita mane, na korban mane gitu, Pak. Iya lagi, Pak, korban tuh kau, Pak. Iya, iya, mana je, Pak? De gaga urane lolos pole ko papparentana makkunrai, Pak. Iya. De gaga. Iya. Masalah terbesar dalam kehidupan kita sebagai suami, Pak, aga, Pak? Apa? Aga masalah loppota, Pak? Idi urane. Apa? Aga masalah loppota, Pak? Engka maneng malampir. Yang metto je kuita kena. Itu mana ke ko beneta je itu. Iya, masalah terbesar kita ini suami adalah istri. Makanya aja moto GR, Ibu, ya ko engka fotota nataro oko HP-na lakkaitta, kira, wih, napoji kaya lakkai. Maksudna ya ko engka masalahna saliweng, de napandang enteng mi tu masalah ko engka nahadapi masalah. Pasti makkedai, bagaimanapun besarnya masalah ini yang saya hadapi, tapi de gaga kalau putih masalah ni. Tuli jello iro HP we. Tuli ita iro baine we. Cocok nih, Pak. Ais, ini tahu man. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi sininna lanroleta, Pak, tadampeng ko Puang Allah Taala. Di, Ibu. Insya Allah itulah semua dosa-dosa besar kita melalui sholat sunnah taubat naddampengi Puang Allah Taala. Alhamdulillah. Iya. Jadi tabehe mulai malam ini kita amalkan. Ya komoto nakiteme. Lo naki mala wejenne. Sholat taubat, sholat tahajud, ruang rakangnge pura siro matinro ni. Iya. Tapi jangan sampai massempajang tahajud ke itu massempajang subuh. Pak biasa tuji tang makar. Nasaba moto tette 1 massempajang tahajud. Tette 7 mani namoto. Bah, salah tosi. De' nacuci. Nasaba napatuju sunnae, de' najamai wajib. Iya de'. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko to melo mabbicara amate, Bapak Ibu. Naku kita itu mi sia kita. Biasa kami lupa aja. Taipa. Iya. Iya, 25 menit lagi. Jadi, ko to melo mabbicara amate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabihi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun kullun nas dakhiluhu." Iyaro amateangnge adalah siddi pintu, wa kullun nas dakhiluhu, dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang lolos, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? "Kafa bil mauti wa'idah." Pancajiwi iyaro amateangnge nasihat lokko ri sesemu, agguru loppo. Alena silessuretta Ibu Rusni, tabe. Ibu Rusni ini meninggal di umur? Ya? 39. Malolo. Betul-betul nasuroki magguru Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasuroki magguru Puang Allah Ta'ala, "Kafa bil mauti wa'idah." Pancajiwi iyaro amateanna anakta, silessuretta, keluargata Ibu Rusni adalah nasihat yang sangat luar biasa. Penceramah yang tidak bersuara alena nah Ibu Rusni. Apa kata Ibu Rusni bennengi tangkali makkeda, "Hei, jamaahna Masjid Taqwa Patommo, hati-hati ko, pakanjaki memani." Iya. Engkana, "Hei, mate naka, hei. Pakanjaki memani pakkasiwiammu lao ri Puang Allah Ta'ala," naseng Ibu Rusni. Iya. "Pakanjaki memani assampajakko," naseng Ibu Rusni. Iya. Muruntu. Iya, iya nah, hei. Iya, saya sudah merasakannya, kata Ibu Rusni. Kanja pagaha iya ko ipigau i parentana Puang Allah Ta'ala ri wattutta tuo. Iya. Makanya Ibu Rusni, wattunna jangankan setelah disolati, okko mopi ase bolana, disemayamkan beliau. Seandainya yang kalinga makkedai Nabitta, si jenazah itu meminta kepada keluarganya, nellau Ibu Rusni okko keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni." Lakkaikku, keluargaku, sappoku, pasigakina, pasigakina, pasigakina mubawa. Iya ko to makanja, Pak, silakan Allah. Naillau yokko keluargana. Sigaki namulemma aja nani mutaro kamaku. Karena sudah diperlihatkan kenikmatan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan. Ayo, Bu. Tau makan. Tapi sebaliknya makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koro. Ibu, Ibu, kasa mutu disanga koro-koroang. Tau maja sipa. Pabbicceka. Mega bombe. Tuli nagerra-gerra lakkainna, wah, dosa loppo itu. Hah? Betul? Oh, Besti. Tapi gara-gara lakkaitta, Besti. Dosa loppo. Hei. Hei. Aja tagara-gara. Dosa loppo. Hah? Oh, Besti. Aja tagarra-garra kasi lakkaitta, masiga i mate, lemah jantung. De nawedding maloppo sadanna, makkunrai ko sadanna lakkainna, de nawedding. Dosa loppo. Tabe, Bunda. Oh, Besti. Surgana idi makkunrai bainewe engka okko lakkai. Surgana lakkai engka ko i. Iya, iya. Maksud segi makkada istri. Surganya istri ada sama Surganya suami ada sama ya ibunya. Makanya ko nalengi to dui indo'na aja micai. Surgana tau itu. Engka to makkunrai ce. Apa si jero? Mulai indo'mu? Ih. La cukka. Masya Allah. Surgana tauwe. Iya. Makanya tahu, Bunda, kalau kita meninggal dunia, yoloki mate, Bunda, suami kita ridho, insya Allah. Iya. Dijamin oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kapan suami kita tidak ridho? Akhirnya kita, ala deceng wala dikasih pau. Oh, Ibu, Ibu, suami tidak ridho. Pak Darman, Dek, jelas makin urus. Iya, doakan dia. Tapi iya, kalau idi lo yolo, Bunda, galakkai tauwe, Puang, selama kekasih. Tapasibawa tu baineku. Tuli napeddiki satikku itu, Puang, tapi ya tuli waddampengi mui. Pannennaka sa memang, tapi wah, makanja mato. Iya. Biasa tu ji tu. Oh, Ibu. Iya tu memang idi makkunrai malasaki tu ko de' napannennaka makkunrai. Apa? Malasa itu beneta ko de' napannennaka memang makkunrai, Pak. Ta' 20.000 kata-kata musti napaccappu lalenna siassoe. 20.000, Pak. Menurut penelitian. Iya, Dokter Aisyah, 20.000 makkunrai musti napaccappu lalenna siassoe. Makanya wajar makkunrai itu, Pak. Iya, ko de' nacappu ri wattunna de' namatinro, biasa laleng tinro mannenna mopi. Biasa matosi aku makkunrai makkoro, de'. De' to aku patommo. Ya, apa tu idi urane pa 7.000 mi. Mantap cedde memang tomi tu, de'. Makanya aja tu herang ya ku idi, iya tu idi urane pamakkokang memang. De' matu jena. Taccedde memang tomi musti paccappu kada-ada. Iya. Pak Besti, cuma tabehe mannoko kanja e wedding matoi paccappu. Pak, maaf. Iya. Tapi iya ku menanna. Apa? Iya, gaji. Angkaro bale pura si melli oto, iko di sisga jama-jama mu apa. Mannanna sala na te, sanganna te. Iya. Oh, Besti. Oh, Besti. De' nawedding maloppo sadanna makkunrai okko sadanna lakkainna. Wedding mo maloppo yakko lakkai ban. Tapi iya ko de' nabanta Bunda Besti, oh, jangan. Madosaki, de' nawedding gara-gara lakkai. Iya. Istri itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk setia, untuk selalu memuliakan suaminya. Suami hanya dituntut oleh Allah bertanggung jawab kepada istrinya, tidak dituntut untuk setia itu laki-laki. Itu aja tu kada bah, oh, tapi daripada apa ngewaki wanne, kutaro kujelaskan. Oh, Besti. Seorang istri dituntut oleh Allah setia, memuliakan, menghormati suaminya. Suami tidak dituntut untuk setia oleh Allah, hanya dituntut bertanggung jawab oleh Allah. Tapi melalui tanggung jawabnya itu, sudah ada setianya, sudah ada sayangnya, sudah ada apanya. Iya. Apa nengka, Ustaz? Itu idi makkunrai malomo kita masuk surga, Bunda. Iya. Mudah masuk surga itu perempuan. Tellu mi bawang napigau. Taat kepada Allah, taat kepada, cukup massampajanni, cukup mappuasaki, kemudian taat kepada, iya mi jama-jamanna makkunrai. Iya. Massampajang parellu bawanni, Bunda, namu de' tu massampajang sunna. Mappuasa bawanni kolong Ramalang, namu de' tu mappuasa sunna. Yang ketiga, taat kepada. Tadkhulunal jannata bisalam. Bebas memilih pintu surga mana saja, Bunda-bunda masuk. Iya. Itu makkunrai. Tidak bertanggung jawab dosanya suami, tidak. Tapi idi lakkai, Pak, tapi. Oh, Pak. Oh, Pak. Mate ki, Pak. De' namassempajang ibu e. Ipalu-palui ki, Pak. Bertanggung jawab di hadapan Allah. Massempajang ki, Pak, massempajang ibu e, tapi njona dauna massempajang tu. Kita yang bertanggung jawab, Pak, di hadapan Allah. Oke. Tidak dituntut bertanggung jawab nanti di hadapan Allah, tapi ini uranewe di dunia sampai di akhirat bertanggung jawab, Bunda Besti. Di dunia dan di dunia. Di dunia musessa memang ni, di akhirat liwa apa. Makanya hormati, muliakan suami. Ayo mugarra-garra lengi, masigai mate. Nala majantu ki jetu di urane be nang kami wato je makkunrai pa, Masya Allah. Ih, asirra mi wato je bulu-bulu e. Terlambat cedde mi lisu lakkenna, bu, lo mana na kunci pola. No bianana, tamana ko matinro kamar. Engkani kasi lak Makkeda, "Mama, mama, mama, ada mi bapak bilang ya, Mak." "Eh, jangan mau bukai. Jangan mau bukai." "Sayang." Makkeda anak, "Eh, mama, mama, bilangi bapak saya." "Eh, jangan mau bukai." Nappitattoi kaddona ko anakna. "Eh, bukai!" Oh, nappani lo nabukka. Lo si nabukka, oh, napassadia memang. Oh, nasista napassa. Moni pintunna. Balik nasi ko. Ih, makanya lagi. Aja malu pusat. Makkeda lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e." Mennenna mopi, ha. Hai, pannenna kami matu jemaah. Ayo, oh Besti. Sayangi suami, Bunda. Hargai, hormati. Apa, Sas? Apa tu je, Sas? Na de sisi kana jama-jama, Sas. Namu melo matinro, ele lettu ele, aja tu bici. Itulah ujiannya seorang istri. Tabe, Bunda, tabe, takkalamui. Oh, yang kamu pas 10. Matinro lagi di, Pak. Oh, Besti. Apa lallopona makkunraie, tania okko sempajanna. Tania okko puasana. Tania okko sakkana. Tania okko hajjina. Apa lallopota, Bunda Besti? Engka okko lakkaitta monro, Bunda. Ai, mapa nangka, Ustaz, tangkalingai. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Biasa mana muki? Apa? Biasa mana muki maksudnya? Oh. Oh, iya. Barang siapa seorang istri natongko-tongkokang anrena lakkena, nasampo-sampoang yase'na mejangi. Engka lakkainna pole okko kantoroe, engka pole okko galungnge, engka pole okko darae. Nanre itu nanre tapassadiangi, Bunda Besti, apa kata Rasulullah? Appalanna itu bainewe, padai iyako napigau'i hajji sibawa umrah. Apai? Ibu. Ibu. Haji dan umrah. Hah? Ngapai? Seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Apa? Pole mana di Makkah? Hah? Iya, ko depa tolo to sempa lo Makkah, Bunda. Cukup appalanna na haji, appalanna na umrah. Bagaimana caranya, Ustaz? Siapkan makannya suami, Bunda. Iya tu na makkunrai ya makkokkoe. Apa? Ko makkabbi naseng pada tenni tu jiwe kefi. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tahu, Bunda. Nih. Cukup pahalanya haji dan umrah dengan cara bagaimana, Ustaz? Siapkan makannya, Bapak. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Iya ko taeng kopi, teng. Iya ko taeng teng. Mama. Susu cap bendera ya, sang. Iya ko taeng kopi teng, iya ko taeng teng, iya ko taeng susu mi, iya ko taeng Milo wae pute. Tatongko-tongkokengngi ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole okko galungnge, engka pole okko daroe. Nainung itu wae tapassediangngi, Bunda. Apa kata Rasulullah? Seorang istri mendapatkan pahala seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Mendapatkan mengapa ya? Oh, temi kapang nanya sih? Hah? Luar biasa pahalanya, Bunda. Siap, siap. Masya Allah. Engkani kasi lakkainna pole galungnge. Oma, Mboki. Inde diolana awak demmu. Ih, makkedani kasi lek. Loppe a. Wih, masya. Nagorai mi lakkainna. Onnangnge mopa tu ele tu sayang, engka tu ongko rice cooker. Iya tu pakanreangnge sibawa tu kaju engka tu dilala di lamari. Engka tu lamari biasa mupaenrekeng 20 tahun yang lalu bonyoe, engka tu dilala tu. Iya ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Oh, masya Allah. Makkoro pa ko patomo milo tunu aja tasalai, Pak. Aja tasalai. Aja tasalai, Pak. Dia apa, Ustaz? Tatambai bi. Masya Allah. Iya ko engka makkunrai makkoro bi. Luar biasa pahalanya itu perempuan. Iya. Bahkan apa kata Imam Syafi'i? Setiap gerak-geriknya suami istri dalam rumah tangganya itu adalah pahala. Memandang wajah istri saja, Bapak. Bapak, memandang wajah istri. Memandang wajah suami, Bunda, Pak. Aja nangka pa duitna. Mbo itu duit. Mbo itu walli gabai. Namo de gaga duitna. Tangngai tappana. Pahala. Ih. Seorang suami bersentuhan, kulitnya suami bersentuhan dengan istri, pahala. Ih. Ayo, pahala. Jadi luar biasa mi. Iya ko appalang mani, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, setiap gerak-gerak kita dalam rumah tangga kita itu adalah pahala. Iya. Menyiapkan makannya suami, menyiapkan minumnya suami, mencuci pakaiannya suami. Pahala. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Oh, de gaga lakkainna bali bolai passadiang anre. Tabe, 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 ya, tabe. Nasaba iya bali bolai passadiang anre tania. Mabala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu, ya. Sebelum kematian ini datang, maka mari kita mempersiapkan kematian itu. Alena almarhum Ibu Rusni tabehi, sekarang ini dia sudah dipindah alamkan oleh Allah. Jadi tabehi, Ibu Rusni itu njo na mate. Dau, di? Iya, dau na mate. Iya, dau. Cuma ipalette onro mi okko Puang Allah Ta'ala. Malam ini Ibu Rusni, Masya Allah, bahkan menghadap kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakko je terranna je kuburuku e? Mapa je kasi nakko loanna je kuburuku e?" Apa kata malaikat? Ni, Rusni. Padar mai napasipulungang itu. Narampe-rampeang ayana Puang Allah Ta'ala, nabacakang itu Yasin e, narampeang ayana Puang Allah Ta'ala, narampeang hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke dalam kubur. Weh, makkeda Ibu Rusni, "Weh sayang, sarangi, Masya Allah." Weh, syukur kita, Bunda. Ayo, Bu. Oh, Besti. Syukur ki ko pada ki Ibu Rusni mate ki nala ki sara lakkaita. Iya. Makkotoro idi, Pak. Oh, Pak. Tindo ki. Syukur pa, syukur pa idi, Pak, ya ko mate ki nala ki sara baineta. Napasipulung-pulungang itu. Nabacakang ayana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Lima menit. Kandungan. Ya ko mai natasiangi. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya pakanjaki, pakanjaki hubungannya, Pak Ibu. Iya. Alena Ibu Rusni malam ini, Masya Allah, tersenyum bahagia di alam kuburnya. Iya. Nasaba magi, engka dua natajang alena almarhumah. Iya. Ai, tellu manna, iya, mari kita manfaatkan 3 menit ini. Engka dua natajang alena Ibu Rusni. Yang pertama adalah doa. Matu eko to pura mattasia ilo doang alena Ibu Rusni, Pak Ibu. Iya. Yang utama yang harus mendoakan Ibu Rusni adalah anaknya. Ambo itu anaknya. Oh iya. Saya dengar masih kecil-kecil. Di bicu mopi kasih. Tabe. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Puang, ada Puang kasih dosana, kasih indokku, kasih Puang, ada Puang. Luaskan kuburannya, ya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Alhamdulillah. Makanya tadi di anakta, Bunda. Iya. Kayak nanti, ngantuk makin, Nak? Iya, tapi angkar bapakna, angkar maccio. Baju putih, bapakna. Iya. Biasa ka makkutana ko pana aga tapanreang ini, Nak. Iya, Pak. Doa apa yang selalu diamalkan oleh Bapak Ibu? Ih. Masya Allah. Wih, juara dua nih provinsi. Ulele nih. Biasa nasalai Pinrang, lo Kabupaten Wajo, karena pemain naturalisasi ji ini, nah, iya. Jangan kau tinggalkan Pinrang, nah. Ku suruh ko tu pindah KTP. Biasa ibawa lo Soppeng, biasa ibawa lo Gowa. Masya Allah. Weh, kanja pakana. Nah, makanya tabimbing anakta, Bunda, di. Tadidi anakta tapassikola agama. Iya mitu anakta, Bunda, wedding milo doang sampai mati. Iya. Dua bersaudara, ada perempuan adiknya. Iya. Di, tadidi anakta, Bunda, di. Tadidi tapassikola agama anakta. Iya mitu anakta milo doang. Iya tu silessuretta, Bunda. Wih. 1-2 bulan wedding mopi nelo doang, tapi setelah itu nallupai. Lakkai. Imam Ahmad bin Hambal, Pak Ibu, Imam Abu Hanifah, meninggal istrinya di pagi hari, menikah di malam hari. Seorang ulama besar. Apa? Tangkalingai? Imam Ahmad bin Hambal mati istrinya di pagi hari, menikah di malam harinya. Kata muridnya, "Pak Kiai, kita takziah, walimah." Apa kata Imam Ahmad bin Hambal? "Takziah sekaligus walimah." Masya Allah. Iya. Tapi aja taciuri, Pak, di. Aja taciuri. Buccu lenro tamatu. Kenapa? Nasaba iya ko depa to pura botting pahala kita yang diterima oleh Allah. Itu Ahmad bin Hambal malu ketemu dengan Allah ketika dia masih dalam kesendirian. Makanya tabehi, iyaro depa na, ya, purani? Oh, iya. Botting ki masiga. Iya, botting ki masiga. Iya. Ana' atemi wedding millau doangang. Ya, pola kaitta tu ya. 1-2 bulan wedding moki nillau doang. Iya, apalagi bangsana Pak Darmang malolo mopa bae. Ni tidak mungkin anakna melo parakai, engka siddi de naulle katenniwi anakna. Iyaro dingi katenniwi baine. Ini apa? Iya ko malasa-lasa pole lasa-lasana Pak Darmang juga melo jampangi. Botting ki masiga Pak Darmang. Iya, malolo mopa, Pak Ibu. Beda ko tomatoa. Ko 70 ni taung, tapi wih, aja tapandang enteng ko 70 taung, Pak. Di media sosial, Pak, 73 taung, Pak, di penjara gara-gara apa? Iyaro candinna menolak tinggal di kos. 73 tahun. Itarungkui. Nacallai pacanrinna, de namelo makkos-kos. Yang kedua ko sosial media. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iya natajangngi alena almarhumah, pas-pas ni setengahna 10. Iya natajangngi alena almarhumah adalah sambungan nama-nama, Pak. Hah? Jadi pertama adalah, yang kedua adalah sedekah. Insya Allah, iya wenniwi kuridi mana. Ustaz, mapa tau, Ustaz, Ustaz? Iya ko puraki matu millau doang, masukni panadai. Ini masuk. Tapi pas panada ka, panada ka, panada. Apa mi je tu bepana ko to mata sia tau ya ko degaga jalangkote pana, ya ko degaga panada cantik ma. Iya, ko degaga cantik manis reso. Ini apa ini? Si kapur apa onde-onde biasa to. Jale moje ro. Insya Allah matu tabe iya ko pura tanre iya tu panadae. Setiap pura tanre panadae, Pak Ibu, itu passedekkana untuk almarhumah. Diniatkan. Alhamdulillah. Kita ponro panadata mati ya sebelah. Tak bagaimana nih? Wala makanya nang kita ponro. Iya. Makanya ko pura ta kira-kira makkada 100 tau melo pole, kibuaki 200 dos. Untuk apa yang 100? Tak bagi-bagi nih. Iya, makanya tasidekkangi, Pak. Makanya tabe Bunda Besti, iya ko melo ki lo matasia pole matu roko angka si matasia, bawaki kompe-kompe. Tawawi lisu. Nanre keluargata ko bolae. Nanre bali bolata, setiap nanrei makkibuai deceng, dia bangun sholat, maka di setiap itu pula massolo appalanna lokkerina burus. Oh, merocaknya anaknya sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuani ro kapang wala siparang-arang Bapak Ibu di. Dalam muka makkutana maka ditambahi piga tau di. Apa? Loki paresse tu panadae Bunda Besti. Iya ko makaddoni tu panadae makko tu kaddona Nabitta makko kengke. Mabatu mi. Makanja tu itu date. Masya Allah. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nillau doangeng alena silessuretta Ibu Rusni, insyaallah. Mudah-mudahan rilolongeng engka kasi addampeng dosana ko Puang Allah Taala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Ibu Rusni. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, tadampengi mingka sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Rusni, ya Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Eh, Puang, tapaloangi mingka kuburuna almarhumah Ibu Rusni, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kuburutta, Puang. Tapancaji kasi kuburuna raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka tungkasi langkainna salai almarhumah, ya Allah. Liwa tungkasi batena mappoji lao tori bainena, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Lelani tu ri pammaseta almarhumah bainena Pak Darman, ya Allah. Talengngi sabbarang kalangkainna, Puang. Talengngi katabang, Puang, sininna ujiatta okko lino, ya Allah. Talengngi sabbarang, Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, engka tungkasi dua wija-wijanna almarhumah nasalai, ya Allah. Liwa tungkasi batena mappoji lao ri indo'na, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta almarhumah Ibu Rusni. Indo'na tungkasi, Puang, liwa tungkasi napojinna. Tabimbingi wija-wijanna, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna almarhumah Ibu Rusni. Tapancajiwi ana'na wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi indo ambo'na, Puang. Wija-wija tuli massidekkangngi, ya Allah. Allahumma li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillah. Alhamdulillah. Iya, kan. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.